Tengo una PlayStation 4 que tiene este ventilador y se calienta, a pesar de que se le hizo el mantenimiento, sigue calentándose. Me di cuenta que el ventilador gira, pero al sacarlo se traba, no gira normal. En cambio este es de una consola que está bueno y al girarlo se nota que está suave y gira sin problema. Y este en cambio se traba. Así que a pesar de que está girando en la consola, no está seguramente girando las revoluciones que necesita girar para enfriar la consola. Así que se lo vamos a tener que cambiar por este que gira sin problema. Y este se traba.